Chus tá bh cóirde is mis OMP agus siúd é Leabhar-mheas agus beag an leabhar áire seo Saighdiúir le Cathal ó Searcaigh á mheas a going inniu agus seo leabhar le baininn sé leis an géad chugad damhanda agus ní mór an mar deirtar chuúil leir ní mór an leabhar ilisiúcht na gaige a bhhaine leis an géad chugad damhanda agus má éigean tú aber scéal gaige na Halaban tá an túfás filíochta agus beidir bhfuil litricha acu nó cín le acu ón gogaigh agus cínta go an filíochta agus an scríú an chogaigh agus gur Saighdiúirí os na Hileán a scríomhíd agus é seo uair scéal tá se anna bha tá sé raibh leis anna simú tá lán taide a rinneú chuige leanann sé scéal Saighdiúir ó chluchan íle a chriann sa chugad mhór agus tá nascaigh a bhaintear le teilech galánta in áras mór sa cheantar mín na bhuiseog nó Larkfield mar thugann na gail agus tá nascaigh acu mar sin tá béarla crochta galánta aige agus tá éireann leis an garachtar sin cinnaín cuid den saoil galánta sin agus stuffháin sin improchta eiscint agus sin bartain sé féin agus char mór leis dónal aige go thuirtar an guga ar bhaile sprí agus leis an dahan mór eiscint agus ní fada go dtugann siad ghfuil button mór déantacha agus ghfuil sé ina dhearag ár agus ina chlad agus ina chusar asar hail agus tá an contas ar an gugaíocht a rás agus is brúdúlacht agus an scris agus an tochailt agus an marú agus an bhuamáil antar ar an talamh agus ar na háitin sin ar fad atá cloiste go hana mar eabhartha an Sam agus Passchendaele agus roiid fá áitin eile freisin. So bugtar iad go háitin éagsúla bíonn sin ina chuga deirg agus an sin tá as aontas idir an príomhcharachtar sin Matthew McSivne agus muintear an tíomhir agus an sin cad le tananta rud ábhainn sunsach faoin an slí na charachtar a leiríonn béarla is béarla a leiríonn siad sa scéal seo inis tá anna lámh ag an úidir ar bhéarla ar oltais agus ar bhéarla an lagáin agus ar bhéarla Alban agus chuann si sin leis na charachtar ar bhealach ach sílim i gá dá uairscéile seo a fáil siú 10 bliana hin nó céad bliana hin ní bheachan iiri sin béarla an mar tá roinnfa béarla an inis tá na legannacha tuacha cinál what you need out too is a kick up the hole and a good ride then you agus lehead agus tá charachtar an gúra ultach nó an gúra aontachtach ultach agus léironn sé siúd ar bhealach cá sé seo chuid éigen dá bhfuil aráige I can't stand that kind of niffy-naffy English. Anyways, it would stick in me thrapple like a pretty. Chance nach raibh na chaúint go maithe go man sin ach tá tá charachtar éagsúla agus léironn béarla ach an bhéal fin na charachtar sin a chur láthair trí réige agus chur ocail móda témoignage a léirú a léireách an chaúint beidir go bhéal fi. Curann sé leis an saothar mar fís alíonn is dóilm ach beidir dá ninach gacha an é sin an méimís taobh le thuairscéalta a bheith leithméarla agus leithangéige ar deire beidir go meach. Ach freisin an charachtar seo tá sé cléiste an charachtar tá ránathe mar tá beagáín den iadachas imperúil feitige tá teach mór mar sin tá sé an mar an nachfeachta daoine eile dhéanamh ach tá sin an analíse dhéanamh ar bhfuil atóirú go cultúrtha agus ó thaobh an chugaigh agus tá cupradán an sa leabhar beidir ligí áirithe ar leabhar filann siad ar air na pointe amháin tá sus acu tá siad ar urlach ón guga agus fáin siad dír tá rudí áirithe an agus is léir an túidir agus an léthir a cinnaí breathnú rumpú mar sin tá iarachtaí ar bun ag muinte na háite cinnaín
tá an glúiseacht cultúr náisiúnta tasathe agus tá sé sin san air ach tá cuid den stuff a hálíonn sa leabhar tá sé rád is all doing an méid a hála ina dhéag sin mar sin tá sé anna éasca a rá cad a hálaigh agus beidir go sé buganín rá raimar na ruí sin go bhéhí iad sin a lua go níos cailchúsaí agus mar tuigeann an túidir tuigeann an túidir agus tuigeann an léthóir cad a hála ina dhéag seo Tá deire an leabhar go han láidir ar fad hílas sin go minic mín sé anna dheachar deire láidir a scríomh a ceapasa gom deire ionintach. Agus tá cúpla písa an deithnófa ar nóig gur fille an túidir ach tá písaí ortha an. Na písaí is láidir beidir na písaí a dhéanaan chuirsís ar chlád a dhéanaan na Bratainnig nó arm na Bratainine ar na Gearmánig agus puinte amháin sa séidir dentar bua máid mhór ná chuirtar sa pléascáin faoi hrinsí na Gearmánach agus séitir in air a go cnáb ar fad agus tá deannach san air agus stiúr agus análann sé isteach é agus breathann sé agus bhíú seo ní go an níor leat go rud ar smuoinmh simúla ach sa leabhar sé anmhaith der sé gur bééis seo an uair is gire an nasc adarthe nó is láidre an nasc adarthe mar tá sé an nanáú isteach smionagur a golainne. Ru bhain eile a d mé níl an irid sin tá sé simú leabhar ó chunlach léamh chas tréimh sin alban níos luúthe am líana agus dúireach na focail aber nach raibh gom sulinach me chum beidir cúig seachtainna go leithin alban agus focail nach raibh gom Inglaigh na hair an godíige nach me go halban mar focail sin stiúr sin deannach a stoim ach ní dáin gur me sé trasnar sin inglaigh na hair an rih sin agus tá rein focail an agus ní eicfa iad inglaigh chunamara ná inglaigh chiúirí mar sin sin spéisiúil na nascan atá agus gaige na halban agus gaige na halban sin rud eile déadhí charachtar aber dá mháile buganí níos liú béirle bheán inis 8 fan géal nó níos má gaige tá leabhar ach dá mháile charachtar le gáala a chorthút bhí sin íanamh beidir go leróiris Berlin na chéile ach an uair sin beidir go leróis gais beidir go leróis buganí gáala nó fiú ó dheas caiir bhráint daoine an raibh daoine an a bhí banta leis an glúiseacht chultúr a náisiúnach a gnáam bhí san arm beidir gas a chu chorchan á chu mar nó le mar sin ceap go méidir go ggurc sin leis dá me cúpla carta dá le héad an Múnra de sé sin agus beidir tá an béirle a leiríon na daine sin tá sé anna bhlasta agus dean go raibh níos an taide nó beidir go dtír raibh na cinálacha béirle sin arolalas ag an úidir ach uaireanta beidir go mreachtar beagáí na nómarchar ar an ganúint agus go bhéad fhí chun an charachtar a dhéanamh ó sin fearráta sin go méidir go bhfuil in áit ná hóbhar an hain tá beagáí den chaint chuirteach do bhór goil an chaint seo arolalas ag an úidir agus beidir gine nach teach níos lime las níos mó beidir agus cuid bheog den chóra tá sé dechar chóra a scríomh ach cuid bheog den chóra bhar has go méidir gur beagáí nómarcha do ruúseo siar sníir sin abertigh farháin abertigh duine eile abertigh farháin abertigh duine eile Bhí rud éigen faoi a bhreas ní mé cinnte céin chinnéide nach raibh gur rud éigen nach raibh cho fíor nach faoi. Ach trí tá lán taide déanta tá an cuara an gogus breanta ní ó hebh na rudí sin ar fád ní cheistíonn tú a riamh an bheitcha sé seotála nó ar sin tá sé anna inchreite an stuff anna spéisiúil an chuirsí ar an goga ar na trínsí ar an slad a dhéantar thar bheith increite, thar bheith spéisiúil, thar bheith fíisiúil agus nascann sé smuointí an scríóra isteach nó an phríomh charachtar isteach san analís dhéanann sé ar an goga agus ar an saoil rud atá spéisiúil ar fad agus deirtar tá an réige an sebra an deirtar tá éir a fáiteach go dacha le máiseochtanga agus tagad tír dus na gríannig nó muintear géanna. Sílim go nachnáfá beidir go bhfuil coppla anachranachas nó umral aimsere an téirmí déirge me se aní achar le héad a hachant ach pointháin tá
rucéad nó dúrachán fadríon an raibh focail mar sin dúrachán fadréon an in 1940 ní gom. Beidir go raibh. Ach tá cúpla focail in seosan siúd agus beidir go siad ábhar in rá nua aimsire don am. Ach a rééis sin táirlíonn sin. Beidir go donna mú sléid sin ach sin go sin fear. An bhfuil difriúr idir an teanga seo tá ní si Harbh casteach tá anna Severus an. Ach nadidir bhfuil Severus an mar a bhí ag muintear rianna sin ceist eile bheith gom. Ach tá an tuairiscéil seo anna snasta, anna spéisiúil, breathan tú anna chumpórdach a léamh ó thaobh údar chumasach, anna chumasach a bheith i mbun stiúir agus bhfuil mé anna soltas. Bhfuil sé muoithnach in áiteanna, is nach bhfuil sé muoithnach ach bhí daoine an uair sin muoithnach agus ar numla ní scéal muoithnach é ach beidir go an áiteanna go dtitn sé chun róithín plíochta ach mar scéal tá sé na thuairiscéal is fearr tá leite gom le fada sa Gaeilge. Tá dúrnán uairscéalta iontacha a tháinig amach sa Gaeilge le tamilín. Uairscéalta starúla a lánacha agus míl sam cad é bhhaine leis an uairscéal starúlaach. Áiríonn leis a bheith na cínatá léite gom agus na cínatá go maith tá aláin taidiranta tá an plóta go maith tá an scrín an stíl an a bheith freisin ach bhfuil mé anna sulca deo as seo agus léigh mé sé gan áras agus bhrealam uairscéil eile den chiná seo nó cúga ag an eile bheith lúte nó bheith pléite an. Tháinig uairscéil eile amach le Cathal ó Searcaigh ribh seo ag teachan cheaft agus níorchríoch níos é is mó a haithin an leabhar ortha seo dom go mór ná an leabhar eile. Beidir go mrathhaing ar leabhar eile arís leabhar comhaimsere nó measar a comhaimsere é ach bhreithas gás an leabhar sin go méidir nach raibh na siúntaí idir na codanna áirithe agsúla den leabhar chus nasta agus ba chóir gombeach agus i déata go bheith. Ach bhí an leabhar seo chomá sin go méidir go mraithná mé athúir ar an gceann eile. Ach seo é Saighdiúir le Cathal ó Searcaigh anna leabhar go deo bhfuilín go mór é do chuoine gur malo stair agus don chonáil é thóir freisin. Tá sé anna chumasach, anna tainebach, anna Severus, anna simúil muna mé.